Iroe kusaba. Iteunak-teunak lé awak nyoe, hai kusaba mantong. Nyan hana saba lom. Saba hana peugah. Contoh meunoe. Tanyoe mi, keunan nyan jan teuguwoe suami hana péng, kan? Suami hana péng teuguwoe. Tanyoe pih ureuëng hana saboh na, gasien tanyoe kan? Teuguwoe suami. Geukheun lé peurumoh, hana sapeue na, ya. Breueh hana lé rumoh. Eungkot tan, minyeuk hana, sira tan, sapeue hana. Kheun lé suami, "Kukeurija ka na kujak. Beungoh kujak kuwak keurija. Karena tugas lôn kujak keurija. Na ngon hana urusan Allah." Nyan ilakoe pih. Na ngon hana urusan Allah. Raseuki ka geupeuteuntée lé Allah, kheun lé lakoe, kheun lé peurumoh. Nyan nyang ceuramah keunoe. Lheueh neuceuramah kèe tamah deuk aku. Neuteubiet nyak mita breueh-breueh papa nyang meuteumé. Peue agam lagèe droe, kam lagèe juri nang pantang tham pancing nyan. Peue agam lagèe-lagèe droeneuh? Neu agam-agam gob. Agam gob nyan cukôp pantang mim dua. Ku watèe neupeubandeng lakoe droe ngon lakoe gob nyan jikam ramah ék taju ya. Pike lé ureueng agam, hana gèt keuh. Peue jak peugah gèt lakoe kak jih. Berarti jih na hubungan ngon lakoe kak nyan. Ka meunan kan? Bèk bandeng-bandeng ngon lakoe gob, hana urusan. Hai mi, tanyoe watèe taneuk bloe patu nunggu. Nyoe ileumèe. Watèe taneuk bloe patu, taneuk bloe patu kan? Na neujak bak rumoh gob, "Kak, neubi kutés sigoe patu droeneuh." Na? Na ya? Meunyoe na geupungo. Hanjeuet tatés teungku, taneuk peugöt sama tapak geutanyoe ngon tapak jih, hai tem sama. Maka kehidupan dunia teungku hanjeuet tapeusama kehidupan tanyoe ngon kehidupan gob. Rezeki gob ngon rezeki tanyoe tetap beda. Itanyoe tatem peutheun nyang insya Allah han tapajoh nyang hareuem-hareuem, nyang haleue, walaupun agak phet teungku. Tapeutheun, i gob dumpeue na, kadang ada jalur-jalur kiri. Na jalur-jalur nyang hana jeulaih, ka hana teupeu, maka tidak bisa disamakan. Hai tem. Ureueng agam maka peusama-peusama meunan teungku nyan raut wajah ka mubah. Alah, péng tan, tawoe rumoh, keunong ceuramah, balek lakoe keudeh bak keudè. Kheun lé awak nyoe, "Hana teupeuleuh sagai gob." "Pane teupeuleuh? Kèe ban trok kuwoe pèp-pèp man miet droe kupeugah peue agam lagèe kèe, gèt agam jih, agam jih peugah gèt." Teuma, hai kèe kusaba. Na saba, eh? Hana. Saba hana peugah bak gob tu. Nyang saba hana peugah bak gob. Bak soe cit? Bak Allah meungadu. Manusia meusidroe hana jiteupeue, hana peureulèe tameungeuluh, hana peureulèe curhat bak manusia. Kembalilah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saba. Saboh uroe teungku, saboh uroe. Lam keuluwarga meuninggai seorang ayah. Bak meuninggai seorang ayah, aneuk dua boh. Ayah geuh awai na geupeurunoe-peurunoe agama teungku. Bak-bak aneuk-aneuk miet na geupeurunoe alif ba, gèt lah, wibawa, image beliau itu di kampung bagus kan. Sehingga watèe meuninggai teungku, ya kan masyarakat jak mandum teungku, nyang meudoa malam sa malam dua kan, aneuk dua boh tok. Weuek harta warisan. Nyoe ngon peukara nyoe mantong kôb jai reutak lam rumoh tangga ngon dua. Hanjeuet meunoe, teuka jeuet meunoe, hanjeuet meudeh. Tameudawa tanyoe, roh péng meusiribèe tan. Teurimong jeuet keu ahli waréh teuka, watèe ka tateurimong hinan pih karu. Ngon gara-gara nyan dek na bicah persaudaraan ngon gara-gara harta warisan. Ka lheueh meudoa, ka lheueh neujoh-neujoh. Jak ureueng tuha geupeuteupat harta peurai. Ka lheueh bagi awaknyan. Rupanya han cocok teungku, karu. Ban karu mè-mè parang, awaknyan rumoh pih toe-toe saboh lampôh inan, lampôh si nyan tok. Mè-mè parang. Kalon lé peurangkat-peurangkat gampông. Him paki awaknyan. Iya jih kok gèt, mak-mak i gèt awaknyan masa aneuk lagèe nyoe. Tanyoe berhutang jasa kepada orang tua mereka. Yak tapeudamé yak. Beudôh masyarakat teungku, beudôh masyarakat, jak keunan. Abang, bèk meupaké-paké meutuwah eu, ayah ka geuwoe bak Allah. Tameugèt-gèt ngon adék abang tanyoe, kalaupun na leubeh tutoe adék, neusaba. Neusaba mantong. Nak leupah gèt peurjalanan ayah keudeh u hadapan Allah. Bèk tapeubrat langkah ureueng syik teuh meutuwah eu, neusaba tanyoe nyang rayeuk tasaba, beulapang dada. Hanjeuet! Teutap ilôn han kuteurimong, hebat that jih. Jih adoe lôn dan meudeh harta ka meuleu keu lôn, ataupun lôn nyang toe jalan, ijih nyang toe likot, macam ka meudawa. Ikheun lé masyarakat, nyoe han lheueh geutanyoe sang. Hai patéh bak geutanyoe, manggiban cara lapor bak geuchik. Lapor bak geuchik tu. Trok keuchik keunan jak peudamé, han damé. Teutap han item damé. Nyoe keuh ureuëng keusabaran han ikontrol, han ikontrol teungku. Peulom nyang ka até ka dirasuki oleh iblis, hawa nafsu teungku, tamak, seurakah. Nyoe bahaya that dalam kehidupan. Hase keuchik, beudôh keuchik lapor bak Babinsa. Jak awak Babinsa jak peudamé, han damé cit. Lapor bak Kapospol. Ijak awak Kapospol, han cit damé. Ijak Kapolsek, han damé. Jak intat bak Kapolres, Kapolres neujak that. Nyak peudamé that awak nyoe ka karu, ka minta-minta. Ureuëng chik nyang gét that, kamoe beurutang jasa ngon ureuëng chik. Neujak bak Kapolres that. Ijak Kapolres, Kapolres lom jak peudamé, han damé. Kheun awak nyoe lam gampông, tajak eu teuntra meunan jeuet. Jak eu teuntra, han sép teuntra, tamah batalion ju ngat sép. Nyoe, han sép saboh batalion, tamah peuet boh teuk. Jak untuk jak peudamé awak nyan. Mungken nyan kan sakét ulée keu pike. Peutamong teuntra untuk tapeudamé ureuëng. Itanyoe nanggroe damé, itamong teuntra. Maka ka ilhap nyoe. Man teungku meudeh bèk neupeugah nyan. Kon payah peugah lé. Sabat perjanjian geutanyoe dalam MOU, apabila terjadi memang terwujud perdamaian lewat Memorandum of Understanding itu, di pihak GAM treun koh beudé. Nyoe neuingat. Jadi bèk lé terjadi pengkhianatan di Aceh, akan terjadi keributan lom. Ilôn bèk lé teungku. Ka lheueh geupeugah lé Abu Tui blang Bladeh, bèk lé roh darah bansa lôn ateueh bumoe mulia nyoe, bèk lé. Nyoe teungoh gét-gét teumeunoe bèk ôk teungku meutuah. Makanya apa yang tidak lurus itu kita luruskan. Tameudu, tameurumbok. Kan jeuet tabicarakan secara baik-baik. Apa yang tertera, apa butir-butir MOU di pihak GAM, treun mandum jeuet keu rakyat biasa, senjata peutreun koh mandum. Ka lheueh tapeubuet. Di pihak TNI, tentara semuanya ditarik. Ada sebagian yang tinggal inoe, yang laén tarik mandum. Itanyoe ka lheueh tapeubuet, ka lheueh tajalani, ka sesuai lagèe ketentuan dalam MOU. Kenapa di pihak sana boleh melanggar ketentuan MOU? Ini pertanyaan. Buka keunoe ke, putra ku peugah meunoe ka rhom peugah nyan. Ilôn pih hana neututôp-tutôp. Hana neututôp-tutôp, cit droe meupeugah keudroe. Maksudnya, teungku, maksudnya, bèk lé lah tatamah akan konflik-konflik yang baru, bèk lé lah masalah di Aceh. Nanti korbannya, alhasil ujung-ujung teungku keunong rakyat lom. Mi, neupatéh bèk mi meutuah. Hana trép lé, insya Allah akan neupeulé rahmat rayeuk di Aceh. Lewat apa? Beureutoh lom mon minyeuk. Droeneuh hana neuteupat, tapi nyoe lewat na kamera malam nyoe, kupeugah. Na saboh teumpat di Aceh teungku, nyoe meunoe takot meuh ngon pingan. Beuideungoe lé peumeurintah, sabab awaknyan si han jideungoe, han jideungoe, datang meunan singoh ka trok. Nyang meunoe takot, ha? Cit meuh mandum, meuh mandum! Di Aceh! Awak nyoe ka bèk cok, ikeu maklum. Engku, engkiban tabagi. Peue bagi kah cok bèk ék kaju, saboh umpang. 10 ka cok. Ikot teungku ngon pingan, ikot meuh tok-tok teungku meutuah. Nyoe awak nyoe si han jideungoe, patah, patah. Nyang tusok di mata. Air hasil bumi itu milik negara. Jalan reuloh lagèe jerawat nyan atra rakyat. Cok, li. Nyang ayeue-ayeue tawa nyang keu ayeue teumikir, teungku pajak, ho trép, gai ék, joju, breuh ék, dumpu ék, pajak, ideugon takue geutanyoe jipaksa. Ka lagèe udép geutanyoe, ka lagèe dalam penjajahan lom. Jadi seolah-olah lagèe nyoe hana soe tuntaskan, siapa yang punya power, dialah penguasa. Pane meunan udép. Kena galak ulèe lagèe nyan. Ureueng nyang droe ku iradia tiga teungku, ihôi droe ku lagèe ihôi leumo, meulimpah sakét até ku. Hana peue nyang pancéng-pancéng ku, ku siap mamai, keu ku peugah meunyoe lôn salah cara hôi bèk keu hôi binatang keu ku peugah. Ha? Ilôn bèk gak peugah-peugah preman. Meuseu lôn memang, lôn teungku kali ku peugah, adak lam dakwah berani ku peugah. Ikei sampai maté han ku pakai helm, peue urusan. Hai keu helm nyoe donya akhirat. Peue urusan? Oh, ya itu hanjeuet ék Honda. Oke, Honda tak kubloe keudroe ku. Peue urusan? Kau nyoe di kubalap tiga nunggu, ihôi droe ku, ihôi leumo meulimpah sakét até ku. Nyoe gohlom meurumpok ngon Bapak Kapolda, ku neupeugah, ku peugah Bapak Kapolda. Ku tusok ku tanda nan-nan ilom. Ihôi keu, wot! Idroe ku, pantang that ku, pantang that ku. Ikei tika sipak awai, bèk apu pak lé ureueng nyoe. Tinggai keu puyak geuh keu lagèe nyan. Oh, minta masalah. Ku gisa. Putra kah ku peugah, ku teupeu Aceh. Ku peugah bèk keu hôi keu, keu hôi leumo, gong kayok ku raya kah. Putra salah lôn. Oh, nyang keu, ha, ini pakai helm. Meunan cara yue pakai helm. Ka pakai adab, ka pakai utak kah. Keu gong kayok ku raya, meunyoe beuh kadang. Ka hana, hana, hana. Nyang keu meunan tiga gong. Masalah kita salah, kan ada undang-undang, kan ada peraturan. Yang memang hana tapakai helm, hanjeuet berkendara, hana SIM, hana segala macam. Ya, itu hak mereka. Tapi tata krama kan nomor satu. Ya kan, akhlak nombor sa. Watée hôi gob beugét, bék arogan, sang-sang hana lé soe teujeuet ngon tanyoe, tanyoe lah penguasa. Hôi Honda lét picok Honda gob. Nyoe keu Aceh kupeugah idéh di India teuh kuwoe baroesa. Kon, di Aceh hana nyan. Nyoe, lagée, oh, nyoe polisi nyang peubloe-peubloe budé, na neueu droeneuh udeb, ipeubloe budé, ipeutamong stok mafia nyan, na polisi-polisi. Tapi kon di Aceh, kon di Indonesia, polisi India, bak filem Soldier nyan, na ngieng filem. Ya kan awak polisi nyang ikhianat teungku ipoh polisi nyang gét nyan, ikei bak filem nyang guru beurah. Tayong, tamita soe bandét, soe bandét. Padahai bandét lam umpung bandét udeb. Nyoe keumeunyoe keuhidupan ureuëng Islam tu, peue buka keunan nyoe, kita jiôh ka ija nyoe. Putra kubuka, oh, lahai dah. Hanseb Pak Keuchik, geuya, Babinsa, hanseb Babinsa, Kapolsek, Kapolrek, nyang keunan bunoe haba. Ya kan, ka jiôh ka iroe na hana neututôp. Iroe kuladak kubeurah aju kubeukée nyoe, iroe hana neukeuteumu. Ureuëng Islam yang berbahagia, maka ya, tentara-tentara, ya, peudamé, han damé nyoe. Han damé. Adék abang han damé cuman gara-gara yaitu harta warisan. Ka keuh saboh uroe teungku na pesta di gampông Ubi Raya. Ubi Raya pesta perkawinan aneuk bapak sekdes. Adi ureuëng ka geujak keunan mandum. Adék abang nyoe teutap jak keunan. Watée ijak adék keunoe, ieu na abang iwéh u laén. Ijak abang keudeh nak cok pingan, ieu na adoe iwéh u laén. Nyoe ka hana gét pandangan. Ka jeuet ngon gob. Nyoe saboh rumoh. Hai ipike abang. Icok honda ipudeb ijak ikeudeh nyoe. Rupanya arah watée glé nyoe. Na glé, watée glé nyan abang ngon honda. Adék jih teutap sayang. Abang lôn ho geujak u glé nyan, sidroe geuh. Masyarakat mandum pat bak khauri. Sayang abang lôn, ijak teungku. Icok itangén lé adoe, ilét abang bacut-bacut keudeh watée glé. Trok lam glé Tuhan meusidroe manusia hana teungku. Neukalon keuadilan Allah, neukalon buet Allah teungku meutuwah ayah berbahagia. Abang teungoh ibah honda teungku, bui, bui jih hana wét teungku, hana wét. Bui hana ngieng kiri kanan jih. Meunyoe plueng-plueng timang, ipok peue-peue nyang na, keunan na, nyang bui-bui meunan khanduri ka? Iplueng laju bui nyan teungku, jipok honda abang jih, meulungkop keudeh lam parék, babah bui bak pha abang jih meunan kumat. Ubé raya jiklik abang jih. "Tulông!" Soe deungoe teungku, soe deungoe ureuëng bak khauri pat. Pulang khauri Aceh ureuëng nyoe kok bayeue, kok bayeue khauri Aceh. Oh, purah droeneuh. MC tidak boleh ketinggalan. Ini Bapak Ibu sekalian, ini para tamu undangan. Iki hana kupeugah salah MC, beda ka leh lom. Jih keuneuk bu isi nan. Ya kan, masing-masing kan, jalan mita rezeki. Maksud nyang lôn keuneuk peugah pu, canggih that ka pesta di Aceh. Ya, udah ikut MC. Ya, Bapak Ibu hadirin para undangan yang sudah berhadir, sama-sama mencicipi ada kadar ini makanan hidangan yang telah disiapkan oleh po rumoh, lebih kurang nyoe neupeumeu'ah, nyoe adalah resepsi perkawinan yang anak boleh ni, boleh. Mari dara baru dan linto baru, kita joget bersama. Peugét mama ka jih inan, ka joget lagée-lagée leumo jih inan. Hebat that ka. Nyoe droeneuh, lingkup Aceh Timur ya. Ilôn baru-baru nyoe sempat banyak video-video yang singgah, yang ikirim keu lôn teungku lé tim-tim cyber di lapangan, itu tentang kebijakan-kebijakan siapa? Soe lôn nan Bupati Al-Parlaki sama salah. Soe nan ya? Luar biasa. Ubé nyang ka terpilih baroesa lé tiga. Yang sangat mencuap kinerja beliau, lôn acungkan jempol. Lôn hana pernah meurumpok teungku. Bèk ente tantang di kau kupujoe-pujoe nyan sang na meurumpok BO, hana ke. Lôn ubé na kinerja pemerintah nyang beutôi kupeugah beutôi, nyang salah leubeh parah lom kupeugah tu. Dah hana peureulèe kuteumakot. Dan dak jeuet bupati-bupati laén, jadikanlah dia sebagai contoh. Beudôh tanyoe bupati, beudôh tasidak kantor camat, pelayanan masyarakat, tempat-tempat kesehatan, dinas kesehatan, puskesmas, rumoh sakét, sidak. Ci kalon siat kinerja awaknyan kiban idéh lam rumoh sakét, kiban lam kantor camat, kiban pelayanan untuk dilayani masyarakat. Ci kalon siat. Le geureupoh-geureupoh di dalam nyan teungku meutuah. Asai trok tanyoe-tanyoe gasien nyang that-that pakoe nyan. Dudu keudroe peugah mama ginan. Tanyoe, ini kan kemarin ada sempat beredar kan, peue di dalam Aceh atau di luar Aceh, nyang lakoe gobnyan sakét nyan teungku. Ha? Ka geuduek teungku. Maksud jih meunoe, jih sambilan tapeugah haba watèe tapraktek meunan, taduek lé tiap, maksud jih kon keuhèk sayang panitia lah. Keuhèk peuduek hana taduek, taduek dia geulantô tapraktek-praktek nyan nyang meunan jih. Meunoe lakoe gobnyan meu'ah. Cit hana meugerak piléh teungku. Meunyoe na geupeugrak lé peurumoh geuh na meugerak bacut. Ikheun lé tempat pelayanan di rumah sakit. Ini mudah-mudahan bukan di Aceh ya, tapi ada buktinya. Na buktinya. Mudah-mudahan kon di Aceh. Iyue selesaikan KTP ngon BPJS ilée baru jitamong kepada ruang teungku, beri ruang. Hinan teungku lheueh stempel dua go teungku, giék seungkak lapah meuninggai. Na tanggong jaweueb pelayanan hinoe? Hinoe bak geutanyoe lôn peugah na tanggong jaweueb pelayanan kupeugah. Nyang ureuëng bunoe kon di Aceh sang keujadian sang kon. Arti jih meunyoe hana péng hana. Maka jih meu'ah, meu'ah teungku boh meu'ah. Lôn kalon kebijakan masih ada kebijakan ya, kebijakan bijaksananya beliau itu ada. Tapi meunyoe teukeudi lôn duek keu gubernur teungku, kujak ju nyoe ka keureuja, cok bungkôh ya euma keu jubek lé kajak keunoe. Kon singoh, kon singoh, jinoe teubiet. Kiban pelayanan masyarakat teungku. Nyan tajak bak rumah sakit, periksa semua kinerja mereka. Ha, perawat-perawat peugah bahwa ureuëng gasien nomor satu, nyawa itu nomor satu untuk menerima pelayanan. Undang-undang ka na teungku, lam undang-undang terhadap kesehatan warga negara itu na lindungan, na pelayanan dari undang-undang negara. Pakon cit lagée nyoe péng meulimpah ruah teungku, watée tajak tantang nyoe nyoe kon, nyoe nyoe kon. Lôn pernah saboh uroe teungku, malam mak meugang. Ini kisah nyata ya. Itelepon lé gobnyan geubeuet bak geutanyoe cit. Aneuk gobnyan mupok. Ya, mupok malam mak meugang. Bak bundaran, tapi hana lôn peugah patah. Patah pha, nauzubillah. Aneuk miet tingkat kelas 1 SMP, aneuk agam. Geutelepon lôn teungku dari 8.30 sampai poh 11 malam. Neubayangkan teungku, ilôn HP hana tu'oh. Ideh bak ureuëng telepon, itamong, bak lôn hana. Sehingga, ya, Walid jeuet tanyong, supir lôn, jeuet tanyong bak beliau, meunyoe sulet lôn. Geuplueng gobnyan bak lôn, "Gurée, na geutelepon lé teungku bunoe geubel droe, bah peunteng adék gobnyan musibah." "Oh, hana teupeue, inoe hana itamong." Geubel bak Walid nu, bak supir lôn, geujok HP bak lôn. "Gurée, neubantu lôn, Gurée. 8.30 bunoe keujadian mupok adék lôn, nyoe poh 11 hana tindakan lom i rumoh sakét." Nyan teungku iteubiet lungkée lôn peuet neuk. Ha. Nyoe demi Allah, Allah kon kuat peugah nyan, kana ikeue droe nikeue, lôn cok honda lôn beurangkat teungku. Lôn eu aneuk gobnyan ka pucat, ka putéh, tapi tidak ada pelayanan apa-apa. Demi Allah, rumoh sakét di Aceh. Hana kupeugah teumpat sagai. Hana kupeugah teumpat sagai. Ka? Lôn jak ju bak awak nyoe pelayanan, peue ka peugét ma ka awak kah, ka ureuëng karab maté pat. Ka nyang nunggu, ya, hanjeuet tacok kebijakan, hanjeuet tacok. Kupeue ka sangat kah inoe? Hanjeuet tacok, hanjeuet tacok, kaya Allah saya gede. Di budak nyoe pat, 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 pat sakét, pat sakét, pat sakét. Rupanya payah tateunak, payah tateunak. Nyan kira aju kan sini aneuk aki peuet-peuet droe ureuëng mat. Aleh peubuet ho minat. Sabab ka keunong teunak. Óh lheueh nyan ijak awak laén teungku, jak meumak ikeunan ka, lam moto ambulan inan bak teumpat UGD, bak pintoe tamong inan, ka teutahe, hana soe jak cok, hana soe sunyueng teumpat, hana seupue. Geubeudôh keuluwarga, "Eh, pat na Teungku Putéh, pat tapeugah bangai nyan, Teungku Putéh, neu, mak lôn, ka 15 minét." "Hai, ka peugét ma keu pat ureuëng sakét, oh, jinoe tacok, jinoe tacok, jinoe tacok." Rupanya meunan, ya, rupanya meunan model. Maksud jih kon mandum. Sidroe dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, 9, 10. Kôb le ata peunyakét-peunyakét meunoe payah tatuntaskan di Aceh. Jadi meunyoe lagu neujak keunan jak balah-balah WA, jak duek-duek, jak santai-santai nan, bék hinan teumpat nanggung dua. Jak rab binéh blang jak peugah rangkang bak yah keu saboh, ideh ka balah WA. Pelayanan nomor satu di Aceh, hati-hati. Lôn teungoh lôn dekati teungku. Ya, siapa-siapa yang berkuasa teungoh kudekati, kunormalkan pelayanan untuk Aceh. Bahkan nyoe keuneuk usulkan bak Mualem, keuneuk peugah pu, listrik tolong digratiskan. Listrik kuyue gratiskan lé that. Pajak-pajak Honda ukeue tapeugah bak Mualem nyoe pajak Honda gratis. Pajak Honda, pelayanan rumah sakit, pendidikan gratis. Lagée Libya. Beliau kan didikan Libya. Muammar Gaddafi. Allahummaghfir lahu, kata nyan. Nyan maka ureuëng siang tuan berbahagia, beugét-gét até teumandum talakée bak pemerintahan Aceh untuk akan ke depan Aceh nyoe beumaksimal teungku, beutateumé rasa kekayaan. Ureuëng syiek lôn, gob keu di Jakarta nyan, nyoe kupeugah bék karu, bék karu. Jakarta nyan, ét malam nyoe teungku, geuten greh, geuten, yoi. Meunyoe sempat kebijakan Mualem jibuka lom Sabang teungku meutuah, itu ék ciret Jakarta nyan, beudemi Allah kée peugah. Itu ék ciret, maté Sumatera, maté. Pakon bisa ipu maté geutanyoe Aceh, teungku, ipu maté Sabang, ipu deb beulawan, ipu deb beulawan. Neutu'oh sejarah ayah. Laôt di seluruh dunia, kon Asia, kon Eropa. Laôt di seluruh dunia paléng lhok laôt Aceh. Nyang datang kan kuat peuleubeh-peuleubeh, memang leubeh teungku meutuah. Empat, soe peugah bak droeneuh Teungku? Kira na soe peugah, kujak keudroe kusabang keudeh kuaeu. Ngon mata dua kuaeu. Nyang bang, nyoe lôn peugah bak Walaupun hai droeneuh meuseu, hai, nyang na neujak, nyang hana neujak, neuiem mantong. Oh, meuseu kan tanyoe nyang bak rumoh nyoe, oh, peue ikheun nyan pelabuhan, pelabuhan Balohan. Tanyoe tajak dari Ulu Lele kan. Nyang hinan piôh. Kan ka tatreun bak pelabuhan nyan. Nyan Pulo Weh. Pulo Weh. Nyan Pulo Weh na sejarah Teungku, tapi hana kupeugah meulayeue lé malam-malam lam singoh kupeugah. Nyang meunoe taputa, udeh teubiet, udeh ju likot, udeh ju. Nyan deuh tangieng keudeh blah deh Teungku, laôt. Ka, kapai-kapai raya Teungku, bak binéh jih idong dua boh, bak binéh jih idong dua boh, hinoe dua boh. Lôn tanyong bak ureuëng tuha inan, "Ayah, pakon kapai-kapai raya jih keudeh ko jiôh-jiôh idong, pakon han idong hinoe?" "Teungku, han jeuet idong keunoe." "Pakon?" "Han seb rayeuk." Nyan eu ayah. Ubé raya kapai ngon dua mata. Neutanyong bak supir lôn, "Ubé raya kapai?" "Nyan kapai nyan meunyoe idong hinoe lham Teungku." "Pakon?" "Han seb rayeuk." "Berarti kan peuet goe dari nyan Teungku barô jeuet dong tanyoe." "Meunan?" "Meunan Teungku, hinoe kheueh nyang geupeunan deungon Teulok Balohan." Teulok makna laôt paleng lhok nyang keu teuntang Teulok Balohan nyan Teungku. Cukup that lhok. Maka jameun dari Cina, dari Malaka, Malaysia, Turki, awak nyoe mandum jimé barang Teungku. Pusat transit perdagangan dunia internasional itu di Sabang. Makanya Aceh melimpah ruah. Tanyoe Aceh jak beulanja barang awaknyan hana kon ngon péng. Kon ngon péng, ngon pu, ngon lada sicupak. Ngon lada, karena kualitas lada Aceh luar biasa Teungku meutuah. Dek nan makmu, dek nan kaya, dek nan agong Aceh diangkat salut tabek lé gob Teungku meutuah. Tapi uroe nyoe pakon ka terbengkalai lagée nyoe Teungku. Nyoe kon jati diri orang Aceh sudah pada hilang. Ingatlah, Teungku meutuah, nyoe baru geubuka di nyoe lé Mualem, peue ikheun nyoe, peue ikheun nyoe, Keurukoh. Nyang Keurukoh, enteuk ka keunoe bak droeneuh, oh, Kuala Lega, Peureulak, peudeh. Ya, ukeue lom, malée nyan. Nyoe ilôn ka kutunyok ju, timu barat hana kutuho nyoe. Ha, maksud jih kudeh lom, oh, nyan lom. Apabila jadeh geubuka Sabang Teungku meutuah, alhamdulillah. Nyan di bawah, hana nanggroe Teungku nyang paleng di bawah harga makanan pokok tok Aceh. Paleng murah. India jameun. India. Jameun watée hana lé Teungku nyan Pulau Jawa sudah dikop sama tentara Belanda, ikop Teungku, abéh. Pulau Jawa nyan jikop abéh. Makanya kalau ada sejarah mengatakan Aceh pernah dijajah oleh Belanda, neuyue jak ureuëng nyan keuneuk tanyong. Teuntang teuh, sagoe teuh ijajah Aceh lé Belanda. Belanda nyang ikop Teungku Pulau Jawa, itamong u Aceh, hana iteumé cok silop ngon bansa mulia. Nyan beuneupatéh sejarah, kon lôn jak peuleubeh, tapi memang leubeh bansa nyoe. Ureuëng syiek lôn, dek nan teumakot Belanda jameun Teungku meutuah, taparoh. Dek nan keujayaan dan keuagongan Aceh, nyoe bumoe mulia tajaga sama-sama ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia. Keukayaan Aceh nyoe akan keumbali. Nyang penting geutanyoe mantong bék meusyok-syok geuté. Droeneuh keutua peumuda, aneuëk-aneuëk muda beukompak. Droeneuh hormati ureuëng tuha. Ladôm keu lé aneuëk muda, "Hai, kuhormati kèe ureuëng tuha lé hana utak lagée nyoe." Hai, nyang keu meunoe. Berarti yang muda hormati yang tua, yang tua sayangi aneuëk muda. Teungku, lôn peugah bak droeneuh meunoe. Meunyoe ipeugah lé gob meunoe, "Teungku, i gampông kamoe aneuëk muda kok anco-anco ka, ureuëng tuha kok gét akai." Neupatéh? Ikèe lhèe goe buleuen seupôt keumeulumpoe han kupatéh. Han. Pat iteumé brok aneuëk Teungku bak brok yah. Nyoe neuingat bahasa, lôn kon lôn jak peugah ureuëng tuha nyan brok kon, tapi meunyoe ét aneuëk muda ka iteumé brok, tajak peugah gét ureuëng tuha, pat trok bak gét. Meunyoe brok ka iteupat trok Teungku. Maka nyoe bék tapeulahé keuburukan tanyoe nyang ka tuha-tuha, cintai mereka yang muda, rangkul mereka, ajak mereka kepada satu barisan, sehingga mereka pun sayang iba kepada kita yang tuha. Mereka pun menaruh penghormatan, jihormat geutanyoe. Nah, dihargai geutanyoe ureuëng tuha. Kenapa? Hana perpecahan. Tanyoe tetap nyang tuha tamong dalam seulah-seulah aneuëk muda, rangkul mereka. Buat satu barisan, satu kekuatan. Peugét. Nyoe ureuëng nyoe malam nyoe Teungku meutuah kèe kupeugah haba neugara ju, lagée hana ureuëng tuha saja nyoe. Malam nyoe. Lagée. Dan meudeh keunan ijak awak nyoe ipeugah Teungku, nyoe ureuëng tuha gampông kamoe Teungku. Nyoe ureuëng tuha kamoe Teungku. Nyan hana soe peugah-peugah. Manggu na tada kujak nyan ureuëng tuha ramé dari gideh geureubak kacang jih, geureubak kacang ureuëng tuha mandum. Kon mayang-mayang jeuet keu ureuëng tuha, maka jih dasar Aceh nyoe ureuëng meuileumé mandum Teungku. Nyang duek keu tuha peuet, pakon geubôk angka 4 inan? Kon peuet droe. Tanyoe mangat jeuet tapeuphom, pakon tuha peuet, peuet keu sagai. Kon! Peuet boh ileumé beugeukuasai, barô sah jeuet keu tuha peuet. Na barang. Ban sigom Aceh ni peuriksa jeuet siat. Mubarô sah jeuet keu tuha peuet, beulewat peuet boh ileumé bak ureuëng nyan. Nyang peurtama ilmu keutauhidan. Bék salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua ilmu fikah, bék sabe roh lam buet jahé. Nyang keulhée ilmu tasawuf, bék roh meupajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet ilmu mantek, bék watée tameudawa talok sabe-sabe. Peuet boh ileumé nyoe dikuasai lé sidroe ureuëng, peuduek keu tuha peuet. Na barang? Na barang? Keupeue ileumé nyan takuasai barô jeuet keu ureuëng tuha Teungku? Apabila meuteumé ureuëng dalam bermasalah, han sampai peuék u meulasah. Nyoe ingat haba nyoe. Pakon sidroe ureuëng nyang na masalah, peuék u meulasah, watée ka trok u meulasah, trok bak aneuëk kaméng jiteupeue masalah nyan. Padahai aéb gob geuyue tôb Teungku. Uroe nyoe masalah gob, singoh masalah tanyoe. Uroe nyoe masalah sijéh, singoh masalah sijéh. Kan hana sabe Teungku, hana saban sabe tanyoe. Maka jih geuyue tôb keu tôb, geuyue sadarkan ureuëng bawa kepada ranah-ranah taubat, kepada ranah kesadaran. Nyoe bimbingan dalam agama geutanyoe ureuëng Islam tuan yang berbahagia. Maka kesabaran, kesabaran. Abang gobnyan bunoe hana kesabaran, geuék ju ateueh glé. Trok keudeh jikab pha geuh lé bui. Hai peuleueh-peuleueh lé bui. Geukheun lé abang, "Tulông! Tulông!" Ideungoe lé adoe. Lagée su abang lôn gosang. Abang lôn nyan. Ibalap itangen nyan Teungku, ikalon abang, ka ikab pha lé bui. Ikheun lé adoe, "Abang! Abang lôn!" Icok itangen Teungku jipeuduek ateueh bui. Ikheun lé bui, "Assalamualaikum," ibeurangkat. Iklik meu-a-a abang. Abang meutamah raya iklik. Watée lheueh bak gigitan bui, iplueng bui, meutamah raya geuklik abang. Kheun lé adoe, "Abang, bék lé neuklik abang." "Adoe, barakon macam kukheun keu kah adoe hai. Keuneuk meuputôh-putôh ngon kah. Ka eu adoe nyoe kuklik, weueh ku. Keuchik jak peusadar geutanyoe, jak peudamé tanyoe han damé. Babinsa peudamé han damé. Trok teuntra sampai peutamong peuet boh batalion han damé cit, tapi uroe nyoe tanyoe peudamé lé bui adoe, ka damé." Maka droeneuh ureuëng tuha ngon aneuëk muda meunyoe gohlom neutem meugét, gohlom neutem jeuet-jeuet, gohlom neutem yaitu leubeh kureueng antara ureuëng tuha ngon aneuëk muda, aneuëk muda ngon ureuëng tuha, neupreh trok bui rumoh iteumé kab lé bui. Siap kupeugah kali. Nyoe ayah, bék neupike eunteuk filem gob, bék neupike kaset gob. Di mana pun ceramah, lôn visi misi neupeugah pu, beuék lôn satukan kembali perpecahan. Uroe nyoe hana gampông nyang hana meukotak-kotak. Masalah kita ada menghadapi pemilu, pemilihan keuchik atau apa saja, marilah dengan ranah-ranah yang Islam. Kita bertarung itu wajar, tapi untuk marah-marah, tunggu mubeungéh kheun kepala itu tidak ada. Hana dalam konsep Islam. Bék lé tapeugét nyan bumbu barô. Bék deungon tuah. Hai tatanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tip yang terlintas daripada pandangan, pendengaran, dan apa saja yang terlintas daripada hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, singoh akan dilakée tanggung jaweueb di hadapan Allah. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Maka manusia tempatnya yang ketiga ialah taat. Neubi lé Allah itu taat, seorang manusia itu berada dalam ketaatan. Taat nyan pun akan geutuntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bak taat, peue geutuntut lé Allah? Geutuntut seorang yang diberi ketaatan oleh Allah, adakah ia tadan até bahwa lôn taat melalui ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Meunyoe hana tadan lagée nyan, tanyoe keunong tuntutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Teutap geutuntut nyoe. Makanya ureuëng syiek nyang meutuah yang berbahagia, ketika geutanyoe ka taat, ka malem, ka jeuet keu panutan, pandai-pandailah Teungku dalam bergaul. Bék ôk mantong meusirit bak tapeugah haba Teungku, inilai lé gob Teungku donya. Meunyoe uroe nyoe nyang teungoh marak that pembahasan ureuëng, ulama donya, ulama su'. Nyang ureuëng nyang peugah le hana jiteupeue peue nyang ka jipeugah Teungku. Apabila tacok jih tapeuduek, tacok kitab-kitab tapeuduek, kaci ka peugah siat. Takrikh daripada su' bunoe peue atra, empat-empat kitab-kitab ka peugah. Hana jiteupeue Teungku. Meukai peugah jih. Nyoe ulama donya, nyoe ulama su', nyoe ulama hanjeuet tapakée. Soe cit tapakée? Meu'ah ayah, meu'ah. Lôn nyang lôn turi mantong, ayah, nyang lôn turi mantong. I Bireuen Teungku. Abu Mudi tajeuet caci tu, Abu Mudi beukah carông kitab. Ihya Ulumuddin kon tigam-tigam pae jeuet baca tu. Mahali mantong, mahali tu. Meunyan-nyan matan hana glah tabaca, lheueh tabaca matan hana teupeu makna, mahali. Tapeuduek Ihya, kiban teubeuet Abu tu. Dek na malem ureueng, dek na uroe nyoe dumpeue jeuet tapeugah. Hinoe tateunak Abu tu kan. Tateuk meumasalah lam keuluwarga peureulèe keu huköm, bak YouTube teutap ata Abu peugah. Nyan hana neupeugah kon pih hana payah teungku. Toh cit hana peureulèe ureueng malem. Ci neubayangkan meunyoe teukeudi nyan Abu, meu'ah, meu'ah mi beuh, meu'ah. Tameulakèe bak Allah Abu-abu beupanyang umu mandum. Cok saboh-saboh ulama geucok. Sabab troh masa nyoe. Trok tiba masanya ulama ini akan semuanya dipanggil oleh Allah. Tinggai teuretak geutanyoe. Mautul ulama salamatun fiddin. Sa, bukan sin. Bèk salamat, meunyoe salamat kan sejahtera nanti kan, sejahtera agama. Sa, sa, sa nyang lhèe boh titik nyan. Mautul ulama salamatun fiddin. Meninggalnya ulama geupeulon lampu keagamaan oleh Allah. Hana deuek teuh. Ho taneuk jak deungon tuah. Bèk deungon tuah. Sayangi mereka para alim ulama. Geutanyoe meu'ah. Geutanyoe nyang ka tasandang uroe nyoe panggilan ataupun lakab-lakab mulia. Kai hei geutanyoe teungku, kai peumulia geutanyoe, kai com jaroe, kai balek-balek. Nyan beugèt that neuposisikan posisi droeneuh. Jangan sampai menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Bèk teungku. Inoe bak gob di lôn. Bak kafe-kafe. Du hana woe-woe. Entah teungku, entah kon teungku, hana kuteupeu. Pokok jih meukeupiyah lah. Meunyoe gob imè HP ubé-ubé noe, i gobnyan jeuet é keubah ubé raya pih na. I gob poh 10 ka iwoe, gobnyan hana woe-woe. Nyoe fitnah. Ha? Maka pandai-pandailah menyesuaikan tempat. Kon geutham duek bak kafe, kon. Tiak jieb ie, tiak pajoh mi-mi Bangladesh, putra urusan. Barangkasoe jeuet, tapi bèk sampai maté na bak keudè. Hana woe-woe. Ikheun lé gob, "Teungku, ka minah teumpat lawét nyoe, hana lé teumpat idéh, inoe ka keunan." Ikheun gob. Maka tanyoe beutasesuaikan, Teungku. Meunyoe bèk peureulèe, i tanyoe aneh, Teungku. Lôn meuteumé ileumèe, Teungku, teuntang apabila tanyoe iteunak lé gob. Ka? Andai kata, ibeudôh sidroe ureueng iteunak, iteunak ureueng laén. Lheueh iseuek meunan, Teungku. Pasti gobnyan han geuteurimong. Geubeudôh gobnyan geuteunak pulang. Geuteunak lom, geuteunak lom. Seubeunarnya kon lagèe nyan konsep jih. Neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan, apabila tanyoe iteunak lé gob, im. Pasti kita punya kesalahan. Kita telah melakukan kesalahan sehingga membangkitkan emosi, kemarahan bagi orang yang tidak menerima ateueh kelakuan tanyoe. Maka taim siat. Pakon iteunak lôn. Meunyoe beutôi buet lôn, han mungken iteunak. Pasti lôn na salah. Maka datangi ureueng teunak tanyoe, "Teungku, lôn lakèe meu'ah. Droeneuh neuteunak lôn bukan tanpa alasan. Pasti na alasan kan? Lôn neutanyong, apa alasannya neuteunak lôn?" "Bukon han kuteunak. Gara-gara droeneuh peugah balè beuet, pat tanoh-tanoh kèe, pat ka neupeuseuk cu-cu, nyan tanoh kèe mandum nyan." "Oh, ai lôn hana teupeue nyan." Nyang geutanyong. Engkau keuneuk tanyong na ikah pih hana, na ikah pih ka teunak lôn aju. Nyang keuh beu peureulèe bèk kuteunak, cok nyan peuseuk lé nyan pageue peuseuk basot. Tanoh kèe pulang basot. Man singoh kuteunak sigoe teuk. Mata duek teuk. Berarti salah droe ku iteunak. Ya, maksud lôn peumeunan ko. Asai ka iteunak lé gob berarti salah, lôn na salah. Supaya selesailah persoalan-persoalan. Meu'ah. Karena fitnah ateueh teungku luar biasa tu. Fitnah. Dan dahsyat uroe akhirat pun paling brat geutanyoe teungku. Geutanyoe nyang muphom agama, geutanyoe nyang peugah agama keu gob. Nyoe paling brat geutanyoe. Peue neupeugah lé Nabi, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Paling brat adeueb singoh di yaumil qiyamah adalah ureueng malem. Nyang oleh malem gobnyan lam yanfa'hullahu, han geubi manfaat oleh Allah ateueh kealimannya kepada dia yang mengetahui. Gobnyan malem, tapi hana ibi manfaat malem lé Allah kepada gobnyan. Kiban muphom tu, meusti meunoe. Tanyoe taat, tanyoe malem tu teungku. Tanyoe lam taseumeubeuet, lam taceuramah, karena tanyoe leubeh tateupeue, asoe kitab kan leubeh tanyoe teupeue. Tapeugah tanyoe, nyan péng sabu-sabu hareuem. Péng sabu-sabu bèk neucok, hareuem. Itanyong lé ureueng beuet. Teungku, péng tramadol jih cit. Nyan ka saban lagée yuem peubloe asèe ngon yuem peubloe bui, bandua hareuem nyan. Oh, mandua hareuem. Ah, nyan bék kacok. Meunyoe teukeudi ijok nyan bék kacok, pulang ka teupeue nyan. Jaga hati dari makanan yang diharamkan oleh Allah, nyan tanyoe nyang peugah, tanyoe nyang peugah. Teukeudi yaitu meulikot awaknyan bunoe, atawa kon meulikot awaknyan, lam sidroe geutanyoe, ijak toke tramadol, ijak mafia sabu, ijok keu geutanyoe péng tacok Teungku, nyoe dua kali meurumpok azeub di yaumil qiyamah. Neulop ju dalam kitab Ihya inan na neupeugah. Neupeugah lé Nabi, "Yu'ta bil ilmi." Yu'ta bil ilmi yauma, apa, yaumul qiyamah. Didatangkan seorang yang alim itu pada hari kiamat, fayulqa finnar. Lé geudatangkan seorang yang alim di bak uroe kiamat, lalu geucampakkan dalam neraka. Nyoe lam kitab geupeugah kisah nyoe. Maka jih geutanyoe nyang ka muphom nyoe, pandai-pandailah menyesuaikan tempat, menyesuaikan ucapan, beutasesuaikan antara ucapan dengan perbuatan. Bék nyang watée keu gob meunoe tapeugah, nyang watée keu droe teuh meudeh tapeubuet. Nyoe bahaya. Oh, watée lé geutiek seorang alim bunoe dalam neraka, lé geutiek teungku, teupriek, teuplah asoe pruet, nauzubillah. Pruak, iteubiet asoe pruet. Neukalon lam kitab Ihya na geupeugah. Iteubiet asoe pruet teungku. Fayadurul himar. Nyoe sang meunan kalimat matan. Meuputa-puta teungku. Meuputa-puta asoe pruet nyoe. Lagée putaran himar keulidée. Nyang meunoe iputa-puta. Lam neuraka, lam neuraka. Sehingga teungku, ureuëng lam neuraka, mafia sabu inan, tramadol, awak meujudi, judi online, pulom, awak maksiet, mandum awak ka lam neuraka sit teungku. Awaknyan hinoe teungoh geucroh lé Allah hinoe, geucroh. Na nyang tuwoe balek. Nyan teungoh geucroh-croh nyan, ikalon dari keujauhan teungku lam neuraka sit. Ikheun sabe keudroe-droe, "Hai, pat gawat that gosang teungoh geupuplik ureuëng pahai." Keu lewat nyoe, teuh ya, nyan lam neuraka, lam neuraka. Keu lewat nyoe pun teuh gob, bai tanyoe punggong teupika dua gob masak teupeu. Keu tanyoe memang tiga satu arah. Ha? Masalah geuteuk tanyoe lagée geuteuk pulot satu arah. Tapi jih gawat that gob geutika. Keu awak nyoe lam neuraka, teuh ya. Ya deuh, ya eu teuh ramé-ramé. Seumaken toe, seumaken toe teungku. Ikheun lé awak nyoe lam kawan. Teungku gosang. Oh, bék ka kheun-kheun keu teungku ka. Ka nyai ka geuikém kupiah pandai ija-ija reudak lom meunan bubong sabah bak jaroe geucik ya. Maksud jih meunoe gambaran jih lôn peugah teungku. Apa yang kita banggakan di dunia untuk meraup keuntungan dunia, nyoe pakaian nyoe singoh geusetel kembali lam neuraka teungku. Oi lôn kupiah na ija reudak kon lagak dan kupeugah haba teuh panggong meugeumah. Nyang keu lagée nyoe meunyoe teukeudi lôn melanggar daripada ketentuan Allah, lagée nyoe cit posisi geupeugah lé Allah lam neuraka. Maka jih bahaya. Keu lewat nyoe kée nyoe kuturi tan teungku nyang kuturi kée. Tajak butoe ya, tajak butoe ya, butoe, butoe, butoe kée. Ye. Nyang teungku nyan nyang tam kée awai. Nyang teunak ma kée gara-gara kée kumaén sabé nyang keu teungku nyan. Keu lewat nyoe. Kée jameun na cit kuweng-weng chip nyan nyang teunak kée keu gobnyan cit. Tapi gobnyan hayeue hai donya. Nyan lam neuraka nyoe. Lam donya ubena maksiet-maksiet geutam mandum lé gobnyan. Tapi kok gobnyan uroe nyoe geupuplik lam neuraka nyoe. Ai, hana tatu'oh, tatanyong mantong bak gobnyan. Jak wayah tanyong tu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." Bék ka hôi kée Teungku inoe. Ma i donya jameun droen kon Teungku, i donya kée Teungku inoe rupanya kon Teungku kée asoe neuraka. Kok bisa? Peue kok bisa teuma? Ka lhée goe puplik ka kée nyang tuwoe geuboh plik sigoe. Kon bék meunan, bék meunan Teungku, bék meunan Teungku, bék brok zan kamoe keu droeneuh, sabab droeneuh hayeue that lam donya. Watée neuék neuceuramah meukuboh ié babah teuku ikée tang-tang ikhlaih that, watée neupeugah nyan tang-tang kan, meunyoe teukeudi tajok bu siju ibeudôh sab ju bu ikeue droeneuh nyang keudum saleh. Pakon cit uroe nyoe meunoe geupuplik droeneuh, neubri keuteurangan keu kamoe ada apa? Geujaweueb lé teungku nyan, teungku meutuah, "Lôn masa lam donya nyak, lôn seumeubeuet gata-gata nyoe mandum lôn peugah nyak, han lôn bi cok péng sabé. Tapi nyak, meulikot awak gata, lôn cok péng sabé nyang meutuah lôn peugét balée, lôn cok péng sabé neuk lôn peugét bilék. Han padub atra nyoe bak Allah, nyoe meunoe geutot lôn uroe nyoe lé Allah lam neuraka." Oh, berarti paléh silah droeneuh. Hebat that droeneuh, awak kée hana bi pajoh droeneuh uet di rupanya. Óh lheueh nyan nyak kutham awak kah nyang daripada buet-buet maksiet, buet-buet mungkar lôn tham, bék lôn bi putôh-putôh. Hai, hai, lôn i rumoh na kumaén meunyan-nyan lagée kubi maén batée, ku i rumoh kumaén batée singoh awak nyoe. Oh, kureueng ajar droeneuh. Keu kée tok neuh, nyoe bahaya neuh. Nyoe bahaya neuh. Makanya Allah neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Allah geutegur. Tanyoe teungku kon untuk peugah keu gob. Kon untuk peugah keu gob, tabeuet supaya ngak glah tanggong jaweueb deungon Allah. Droe teuh. Lôn ilée nyoe bék keunong teut. Kira-kira bak posisi, "Ya Allah, neujaga sabe lôn, ya Allah, dan keluarga lôn neujaga, ya Allah." Sayang tanyoe keu saudara, tetangga. Ya, keunoe ya. Ajak mereka kepada jalan yang sedang kita tempuh. Agar apa? Agar perjalanan kita semuanya dibebaskan oleh Allah ateueh tuntutan akhirat. Ya, tanyoe ureuëng nyoe, ma. Nyoe watée taceuramah, ya, watée taceuramah keu meunoe. Nyoe tanyoe meunyoe na hareuta, bék tuwoe meuseudeukah, sada klik kan? Bék tuwoe meuseudeukah. Sabab singoh hana lé perlindungan di akhirat melainkan seudeukah. Seudeukah beuleu-leu teungku meutuwah. Hareuta nyan hana faedah di donya, ideh di akhirat neucok. Meukuboh ia bah tiba. Lé geupeugah nyan, tanyong gob, "Teungku, droeneuh seuleusoe udeb na pernah meuseudeukah?" "Han kuteumé meuseudeukah, sabe-sabe jok seudeukah lé gob ikée." Bahaya. Bahaya. Uroe raya haji. Meu'ah. Lôn khatib di teungku, walaupun hana hi teungku, khatib di. Bai lôn teungoh kupeugah keu droe, hana kupeugah keu gob. Jadi khatib uroe raya haji kan cukôp gét tapeugah haba nyan. Mi, neubloe mi meutuwah kaméng-kaméng sineuk, neusie keureubeuen-keureubeuen. Neusie keureubeuen bak jalan Allah. Karena keureubeuen nyan singoh jeuet keu, yaitu kendaraan tanyoe di yaumil qiyamah. Meunyoe teukeudi hana kaméng droeneuh, neucu kaméng-kaméng gob aju. Kon bék lé lôn tanyong bak droeneuh. Meuseu tacu kaméng gob, tasie keureubeuen ni sah. Soe peugah han sah droe? Singoh tabayeue. Uroe nyoe karab habéh, karab habéh uroe tasyrik meutuji padub uroe teunyoe teuk, seumayang asa atau mugreb dah hanjeuet lé sie. Nyoe nyang na cit kaméng kui mumpai ka kutakat jih lé saboh. Ada baka ka santeng dak watée. Singoh teuh na cair yaitu péng yaitu PKH singoh. Kan tapeublang péng pakasi. Péng-péng kui mum. Nyang ba ureuëng cilok, ureuëng nyang tapeugah keu gob, neusie mi meutuwah. Nyang keuseumpatan tanyoe sithon sigoe na geubri keuseumpatan tasie keureubeuen bak jalan Allah. Nyang tapeugah ngon ayeue that. Meunyoe teukeudi teuneuk bu teungku ka basi ibu doh asap lagée bu ban masak ayuan. Hayeue, neusie keureubeuen, neusie keureubeuen. Ibeudôh jamaah tanyong, "Teungku, ilôn memang tersentuh bahasa droeneuh. Nyoe kuwoe kuwak sie ju keureubeuen keu uroe nyoe." Alhamdulillah. Keumbali lé teungku kutanyong bak droeneuh. Treb ka neupeugah-peugah bak keureubeuen droeneuh. Hai, treb na meu 14 thon ka kupeugah-peugah bak nyoe. Droeneuh nan teumé sie, han kuteumé sie sabe jok sie lé awak nyoe kée. Teungku, nyoe kon kugura, bukan penghinaan. Bék deuh sang-sang droen ka lheueh hina di pihak teungku, tidak, nauzubillah. Nyang peureulée lôn keumeung peugah pu, lam Al-Quran geutegur lé Allah. "Ata'murunan nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Pakon lé gata gadôh tamaba gob bak keubaikan, sementara gata sendiri talupakan kebaikan tersebut, wa antum tatlunal kitab. Bukankah kalian orang yang mengerti kitab? Tanyoe keu gob tamaba. Droe teuh rhueng baju-baju, rhueng baju-baju teungku. I gob seulamat laju-laju. Kon meunan teungku bimbingan Islam. Tanyoe droe dilée seulamatkan. Ka tameukeuluwarga, seulamatkan istri, aneuk-aneuk geutanyoe teungku, bahwa mereka dalam bimbingan Islam. Ketika takalon na syedara-syedara geutanyoe mantong bergelimang dengan kemaksiatan, maka ajaklah mereka. Maka teungku nyang berpegang daripada sunnah Rasulullah bak akhé zaman dit. Hana lé ramé teuh. Nyoe beuneupatéh teungku. Maka lôn sabe-sabe lôn sarankan bak droeneuh nah ulama nyang pat neusitip lé Allah, mantong sehat beliau. Ha? Ileumé neucok teungku meutuah. Singoh akan menyesal. Ketika ulama nyoe ka neucok pulang lé Allah, nyoe neupreh teuk bala bertubi-tubi geukirém bala lé Allah. Kenapa? Karena yang menanggung rahmat ateueh muka bumoe hana lé. Rahmat hana lé treun, melainkan bala geupeutreun karena ureuëng ka sibuk dalam kemaksiatan, jiôh daripada para alim ulama. Nyan poin, garis. Ya, maka ureuëng siang dua yang berbahagia, tempat ketiga, Allah memberikan ketaatan kepada geutanyoe lewat ilmu pengetahuan agama, supaya bék keunong tuntutan. Ilmé, alim, taat, tadan lam hati, nyoe adalah anugerah yang diberikan Allah kepadaku. Mudah-mudahan dengan anugerah nyoe terselamatkan saya, keluarga saya dan saudara semuanya kembali dalam keadaan sejahtera ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang ketiga. Yang keempat, yang terakhir, Nyang keupeuet, Teungku, manusia itu tempat geubri, tempat nyan dalam maksiat, bak tempat maksiat. Ketika geutanyoe berada pada tempat kemaksiatan, tanyoe pun kena tuntutan. Apa tuntutan kepada yang gemar atau yang sedang bermaksiat? Tuntutan Allah ialah taubat. Mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia, hana manusia di ateueh rhueng donya nyang hana dosa, melainkan nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyoe adalah tempat dosa nyoe. Tableuet, apakah itu dosa kecil atau dosa besar? Apakah itu dosa disengaja atau tidak disengaja? Tapi intinya kita adalah tempat bernaungnya dosa. Maka ketika geutanyoe berdosa, leubeh-leubeh yang gemar melakukan kemaksiatan, ingatlah, kita akan dituntut oleh Allah, yaitu dari segi bertaubat kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Ummi, ayah, adik-adik lôn yang meutuwah yang berbahagia, syarat taubat lhèe mi. Syarat taubat lhèe. Yang pertama, kembali. Yang kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat dan berjanji. Lôn ulang, syarat taubat lhèe. Pertama, kembali. Kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat atau berjanji. Ureueng syiek nyang meutuwah ayah yang berbahagia, lewat daripada syarat taubat, geutanyoe ka mengarah kepada taubat. Kheun ureueng, Teungku, pakon tanyoe brat that untuk tataubat? Padahai kita sadar kalau kita ini adalah makhluk yang penuh dengan dosa. Pakon watèe taneuk taubat lagèe-lagèe han trok, taubat lagèe-lagèe han trok. Mantong geuhon tuboh untuk tataubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 kali 24 jam, siuroe simalam, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah 100 goe lam siuroe, Teungku. Artinya, beliau melakukan taubat lisan dengan mengucapkan, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim." Ummi, meunyoe tuboh nyoe ka mulai brat untuk bertaubat, maka banyaklah mengucap istighfar. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, karena dengan ucapan lidahlah, maka tergeraklah tuboh nyoe untuk bertaubat dengan segera. Takheun dosa, soe nyang hana dosa? "Kullu ibni Adam khatta'un," kata Nabi. "Wa khairul khatta'ina tawwabun." Seluruh, semua anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun," sebaik-baik mereka yang berdosa segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Tuhannya. Mudah-mudahan ureueng syiek lôn, ketika pun troh ajai geutanyoe kembali ke hadapan Allah, bèk na lah dosa nyang geutanyoe puwoe keudéh u hadapan Allah. Hinoe keuh tempat penyelesaian pertikaian, permusuhan, keretakan sesama geutanyoe, baik itu dalam keluarga, di teungoh masyarakat. Marilah tameujroh-jroh di pada lembaran baru. Lembaran baru dalam buleuen Muharram nyoe, ureueng syiek lôn. Bèk na lah sampai ketika tawoe bak Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Akankah tawoe u hadapan Allah dalam keadaan tuboh yang berlumuran dengan dosa? Tentu saja tidak. Meunyoe pun dosa nyoe tapuwoe ke hadapan Allah, apa kata Allah? "Keudéh lam neuraka jak peugleh desya lé, baru kawoe bak lôn. Jameun gata lôn kirém lam donya gleh, pakon uroe nyoe tawoe dalam keadaan kuto dan peunoh dengan dosa?" Ureueng syiek lôn, marilah tameugöt-göt, tameujroh-jroh antara aneuk dengan ureueng syiek, ureueng syiek dengan tetangga, dengan masyarakat, mandum tameujroh-jroh. Peue atra nyang ka leubeh ka tameupaké lawét nyoe? Nyang ka tameupaké lawét nyoe peue atra? Na nyang paké dari thon barosa nyoe ka tamong thon barô nyoe mantong paké, peue buet ka takeureuja. Nyang taseumbahyang keupeue, Teungku? Ha? Peue hana malèe deungon Allah? Dikala geutanyoe tadong teuk taneuk seumbahyang, kita lantunkan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Tidak malukah kita di hadapan Allah melantunkan kalimat mulia, sedangkan hati mantong na permusuhan dengan saudara? Marilah sadarlah, hai saudara-saudara lôn. Mudah-mudahan dalam lembaran Muharram bak thon nyoe, Allah selalu melindungi kita. Neupeujiôh geutanyoe dari segala mara bahaya dan bala, cobaan. Mudah-mudahan ék tajalani lé geutanyoe beu dalam nuansa-nuansa Islam, beusabé dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kebijakan-kebijakan siapa? Soe lôn nan Bupati Al-Parlaki sama salah. Soe nan, ya? Luar biasa. Ubé nyang ka terpilih barosa lé tiga. Yang sangat mencuap kinerja beliau, lôn acungkan jempol. Lôn hana pernah meurumpok tu. Bèk ente tantang di kau kupujo-pujo nyan sang na meurumpok BU, hana ke. Lôn ubé na kinerja pemerintah nyang beutôi kupeugah beutôi, nyang salah leubeh parah lom kupeugah tu. Dah hana peureulèe kuteumakot. Dan dak jeuet bupati-bupati laén, jadikanlah dia sebagai contoh. Beudôh tanyoe bupati, beudôh tasidak. kantor camat, pelayanan masyarakat, tempat-tempat kesehatan, dinas kesehatan, puskesmas, rumoh sakét, sidak. Ci kalon siat kinerja awaknyan kiban idéh lam rumoh sakét, kiban lam kantor camat, kiban pelayanan untuk dilayani masyarakat. Ci kalon siat. Le geurupoh-geurupoh di dalam nyan, Teungku meutuah. Asai trok tanyoe-tanyoe gasien nyang that-that pakoe nyan. Dudu keudroe peugah mama ginan. Tanyoe, ini kan kemarin ada sempat beredar kan, di dalam Aceh atau di luar Aceh, nyang lakoe gobnyan sakét nyan, Teungku. Ha? Ka geuduek, Teungku. Maksud jih meunoe. Jih sambilan tapeugah haba watée tapraktek meunan, taduek lé siat, maksud jih kon kahé sayang panitia lah. Kahé peuduek hana taduek, taduek dia lanjut tapraktek-praktek nyan nyang meunan jih. Meunoe lakoe gobnyan meuah. Cit hana meugerak piléh, Teungku. Meunyoe na geupeugrak lé peurumoh geuh na meugerak bacut. Ikheun lé tempat pelayanan di rumah sakit. Ini mudah-mudahan bukan di Aceh ya, tapi ada buktinya. Na buktinya. Mudah-mudahan kon di Aceh. Iyue selesaikan KTP ngon BPJS ilée baru jeuet itamong kepada ruang, Teungku, beri ruang. Hinan, Teungku, lheueh stempel dua goe, Teungku, iék seungkak lafa meuninggai. Na tanggong jaweueb pelayanan hinoe? Hinoe bak geutanyoe, lôn peugah na tanggong jaweueb pelayanan, kupeugah. Nyang ureuëng bunoe kon di Aceh sang keujadian sang kon. Arti jih meunyoe hana péng hana. Maka jih meuah, meuah, Teungku, boh meuah. Lôn kalon kebijakan, masih ada kebijakan ya, kebijakan bijaksananya beliau itu ada. Tapi meunyoe teukeudi lôn duek keu gubernur, Teungku, kujak ju nyoe ka keureuja, cok bungkôh ya uma kujubé lé kajak keunoe. Kon singoh, kon singoh, jinoe teubiet. Kiban pelayanan masyarakat, Teungku. Nyan tajak bak-bak rumoh sakét, periksa semua kinerja mereka. Ha, perawat-perawat, peugah bahwa ureuëng gasien nomor satu, nyawa itu nomor satu untuk menerima pelayanan. Undang-undang ka na, Teungku, lam undang-undang terhadap kesehatan warga negara itu na lindungan, na pelayanan dari undang-undang negara. Pakon cit lagée nyoe péng meulimpah ruah, Teungku. Watée tajak tantang nyoe, nyoe kon, nyoe, nyoe kon. Lôn pernah saboh uroe, Teungku, malam mak meugang. Ini kisah nyata ya. Itelepon lé gobnyan geubeuet bak geutanyoe cit. Aneuk gobnyan mupok. Ya, mupok malam mak meugang. Bak bundaran, tapi hana lôn peugah patah. Patah pha, nauzubillah. Aneuk miet tingkat kelas 1 SMP, aneuk agam. Geutelepon lôn, Teungku, dari 8.30 sampai poh 11 malam. Neubayangkan, Teungku, ilôn HP hana tu'oh. Idéh bak ureuëng telepon, itamong, bak lôn hana. Sehingga, ya, Walid jeuet tanyong, supir lôn, jeuet tanyong bak beliau, meunyoe sulet lôn. Geuplueng gobnyan bak lôn, "Gurée, na geutelepon lé Teungku bunoe geubel droe, bah peunteng adék gobnyan musibah." "Oh, hana teupeue, ah. Hana, hana itamong." Geubel bak Walid nu, bak supir lôn, geujok HP bak lôn. "Gurée, neubantu lôn, Gurée. 8.30 bunoe keujadian mupok adék lôn, nyoe poh 11 hana tindakan lom i rumoh sakét." Nyan Teungku iteubiet lungkée lôn peuet neuk. Ha. Nyoe demi Allah, Allah kon kuat peugah nyan, kana ikeue droe nikeue, lôn cok honda lôn beurangkat, Teungku. Lôn eu aneuk gobnyan ka pucat, ka putéh, tapi tidak ada pelayanan apa-apa. Demi Allah, rumoh sakét di Aceh. Hana kupeugah teumpat sagai. Hana kupeugah tempat sagai. Ka? Lôn jak ju bak awak nyoe pelayanan, peue ka peugét ma ka awak kah, ka ureuëng karab maté pat. Ka nyang nunggu, hanjeuet tacok kebijakan, hanjeuet tacok. Keupeue ka sangat kah inoe? Hanjeuet tacok, hanjeuet tacok, kaya rasa keudeh. Di budak nyoe pat, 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 pat sakét, pat sakét, pat sakét. Rupanya payah tateunak, payah tateunak. Nyan kira aju kan sini aneuk aki peuet-peuet droe ureuëng mat. Alai peubuet ho minan. Sabab ka keunong teunak. Óh lheueh nyan ijak awak laén, Teungku, jak meumak ikeunan ka, lam moto ambulan inan bak teumpat UGD, bak pintoe tamong inan, ka teutahe, hana soe jak cok, hana soe sunyueng teumpat, hana teupeu. Geubeudôh keuluwarga, "Eh, pat Teungku Putéh, pat tapeugah bangai nyan, Teungku Putéh, neu mak lôn, ka 15 minét." "Hai, ka peugét ma keu pat ureuëng sakét, oh, jinoe tacok, jinoe tacok, jinoe tacok." Rupanya meunan, rupanya meunan model. Maksud jih kon mandum. Sidroe dua, lhée peuet, limong nam, tujoh lapan, kureueng 10. Kôb le ata peunyakét-peunyakét meunoe payah tatuntaskan di Aceh. Jadi meunyoe lagu neujak keunan jak balah-balah WA, jak duek-duek, jak santai-santai nyan, bék hinan teumpat Teungku dua. Jak rab binéh blang jak peugah rangkang bak yah keu saboh, idéh ka balah WA. Pelayanan nomor satu di Aceh, hati-hati. Lôn teungoh lôn dekati, Teungku. Ya, siapa-siapa yang berkuasa teungoh kudekati, kunormalkan pelayanan untuk Aceh. Bahkan nyoe keuneuk usulkan bak Mualem, keuneuk peugah pu, listrik tolong digratiskan. Listrik kuyue gratiskan lé dak. Pajak-pajak Honda ukeue tapeugah bak Mualem nyoe pajak Honda gratis. Pajak Honda, pelayanan rumah sakit, pendidikan gratis. Lagée Libya. Beliau kan didikan Libya. Muammar Gaddafi. Allahummaghfir lahu, kata nyan. Nyan maka ureuëng syik nyang tuan berbahagia, beugét-gét até teumandum talakée bak pemerintahan Aceh untuk akan ke depan, Aceh nyoe beumaksimal teungku, beutateumé rasa kekayaan. Ureuëng syik lôn, gob keu di Jakarta nyan, nyoe kupeugah bék karu, bék karu. Jakarta nyan, ét malam nyoe teungku, geuten kreh, geuten, yoi. Meunyoe sempat kebijakan Mualem jibuka lom Sabang teungku meutuah, itu ék ciret Jakarta nyan, beudemi Allah kée peugah. Itu ék ciret, maté Sumatera, maté! Pakon bisa ipeumaté geutanyoe Aceh, teungku, ipeumaté Sabang, ipeudeb Belawan. Ipeudeb Belawan. Neutuoh sejarah ayah. Laôt di seluruh dunia, kon Asia, kon Eropa. Laôt di seluruh dunia paléng lhok laôt Aceh. Nyang datang kan kuat peuleubeh-peuleubeh, memang leubeh teungku meutuah. Empat, soe peugah bak droen teungku. Kira na soe peugah, kujak keudroe ku Sabang keudeh kuat eu. Ngon mata dua kuat eu. Nyang bang, nyoe lôn peugah bak yue. Walaupun hai droeneuh meuseu, hai, nyang na neujak, nyang hana neujak, neuié mantong. Oh, meuseu kan tanyoe nyang bak rumoh nyoe, peue ikheun nyan pelabuhan, pelabuhan Balohan. Tanyoe watée tajak dari Ulele kan, nyang hinan piôh. Kan ka tatreun bak pelabuhan nyan. Nyan Pulo Weh. Pulo Weh. Nyan Pulo Weh na sejarah teungku, tapi hana kupeugah meulayeue lé malam-malam lam singoh kupeugah. Nyang meunoe taputa, udeh teubiet, udeh ju likot, udeh ju. Nyan deuh tangieng keudeh blah deh teungku, laôt. Ka, kapai-kapai raya teungku, bak binéh jih hidong dua boh, bak binéh jih hidong dua boh, hinoe dua boh. Lôn tanyong bak ureuëng tuha inan, "Ayah, pakon kapai-kapai raya jih di kujoh-joh hidong, pakon han hidong hinoe?" "Teungku, hanjeuet hidong keunoe." "Pakon?" "Han seb rayeuk." Nyan eu, ayah. Ubé raya kapai ngon dua mata. Neutanyong bak supir lôn, "Ubé raya kapai?" "Nyan kapai nyan meunyoe hidong hinoe lham teungku." "Pakon?" "Han seb rayeuk." "Berarti kan peuet goe dari nyan teungku baru jeuet dong tanyoe." "Meunan?" "Meunan teungku, hinoe kheueh nyang geupeunan deungon Telok Balohan." Telok makna laôt paleng lhok nyang keuteuntang Telok Balohan nyan teungku. Cukup that lhok. Maka jameun dari Cina, dari Malaka, Malaysia, Turki, awak nyoe mandum jimé barang teungku. Pusat transit perdagangan dunia internasional itu di Sabang. Makanya Aceh melimpah ruah. Tanyoe Aceh jak beulanja barang awaknyan hana kon ngon péng. Kon ngon péng, ngon pu, ngon lada sicupak. Ngon lada, karena kualitas lada Aceh luar biasa teungku meutuah. Dek nan makmu, dek nan kaya, dek nan agong Aceh diangkat salut tabek lé gob teungku meutuah. Tapi uroe nyoe pakon ka terbengkalai lagée nyoe teungku. Nyoe kon jati diri orang Aceh sudah pada hilang. Ingatlah, teungku meutuah, nyoe baru geubuka di nyoe lé Mualem, peue ikheun nyoe, peue ikheun nyoe, Keurukoh. Nyang Keurukoh. Enteuk ka keunoe bak droeneuh, oh, Kuala Lega, Peureulak, peudeh. Ya, ukeue lom, malée nyan. Nyoe ilôn ka kutunyok aju, timu barat hana kutuho nyoe. Ah, maksud jih kudeh lom, oh, nyan lom. Apabila jadeh geubuka Sabang teungku meutuah, alhamdulillah. Nyan di bawah, hana nanggroe teungku nyang paleng di bawah harga makanan pokok tok Aceh. Paleng murah. India jameun. India. Jameun watée hana lé teungku nyan Pulau Jawa sudah dikop sama tentara Belanda, ikop teungku, habéh. Pulau Jawa nyan jikop habéh. Makanya kalau ada sejarah mengatakan Aceh pernah dijajah oleh Belanda, neuyue jak ureuëng nyan keuneuk tanyong. Teuntang teuh, sagoe teuh ijajah Aceh lé Belanda. Belanda nyang ikop teungku Pulau Jawa, itamong u Aceh, hana iteumé cok silop ngon bansa mulia. Nyan meuneupatéh sejarah, kon lôn jak peuleubeh, tapi memang leubeh bansa nyoe. Ureuëng syiek lôn, dek nan teumakot Belanda jameun teungku meutuah, ék taparoh. Dek nan keujayaan dan keuagongan Aceh, nyoe bumoe mulia tajaga sama-sama ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Keukayaan Aceh nyoe akan keumbali. Nyang penting geutanyoe mantong bék meusyok-syok geuté. Droeneuh keutua peumuda, aneuëk-aneuëk muda beukompak. Droeneuh hormati ureuëng tuha. Ladôm keu lé aneuëk muda, "Hai, kon hormati keu ureuëng tuha, lé hana utak lagée nyoe." Hai, keu meunoe. Berarti, yang muda hormati yang tua, yang tua sayangi aneuëk muda. Teungku, lôn peugah bak droeneuh meunoe. Meunyoe ipeugah lé gob meunoe, "Teungku, i gampông kamoe aneuëk muda kok anco-anco ka, ureuëng tuha kok gét akai." Neupatéh? Ikei lhée goe buleuen seupôt keumeulumpoe han kupatéh. Han. Pat iteumé brok aneuëk teungku bak brok yah. Nyoe neuingat bahasa, lôn kon lôn jak peugah ureuëng tuha nyan brok kon, tapi meunyoe ét aneuëk muda ka iteumé brok, tajak peugah gét ureuëng tuha, pat trok bak gét. Meunyoe brok ka iteupat trok teungku. Maka nyoe bék tapeulahé keuburukan. Tanyoe nyang ka tuha-tuha, cintai mereka yang muda, rangkul mereka, ajak mereka kepada satu barisan, sehingga mereka pun sayang iba kepada kita yang tuha. Mereka pun menaruh penghormatan, jihormat geutanyoe. Nah, dihargai geutanyoe ureuëng tuha. Kenapa? Hana perpecahan. Tanyoe tetap nyang tuha tamong dalam seulah-seulah aneuëk muda, rangkul mereka. Buat satu barisan, satu kekuatan. Peugét. Nyoe ureuëng nyoe malam nyoe teungku meutuah keu kupeugah haba neugara aju, lagée hana ureuëng tuha saja nyoe. Malam nyoe. Lagée. Dan deh keunan ija awak nyoe peugah teungku, nyoe ureuëng tuha gampông kamoe. Nyoe ureuëng tuha kamoe teungku. Nyoe hana soe peugah-peugah. Mangku na tada kujak nyan ureuëng tuha ramé dari gideh geureubak kacang jih, geureubak kacang ureuëng tuha mandum. Kon mayang-mayang jeuet keu ureuëng tuha, maka jih dasar Aceh nyoe ureuëng meuileumé mandum teungku. Nyang duek keu tuha peuet, pakon geubôk angka 4 inan? Kon peuet droe. Tanyoe mangat jeuet tapeuphom, pakon tuha peuet, peuet keu sagai? Kon! Peuet boh ileumé beugeukuasai, barô sah jeuet keu tuha peuet. Na barang? Ban tigo Aceh ni periksa jeuet siat. Mubarô sah jeuet keu tuha peuet, beulewat peuet boh ileumé bak ureuëng nyan. Nyang peurtama ilmu keutauhidan. Bék salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua ilmu fikah, bék sabe roh lam buet jahé. Nyang keulhée ilmu tasawuf, bék roh meupajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet ilmu mantek, bék watée tameudawa talo sabe-sabe. Peuet boh ileumé nyoe dikuasai lé sidroe ureuëng, peuduek keu tuha peuet. Na barang? Na barang? Keupeue ileumé nyan takuasai barô jeuet keu ureuëng tuha teungku? Apabila meuteumé ureuëng dalam bermasalah, han sampai peuék u meulasah. Nyoe neuingat haba nyoe. Pakon sidroe ureuëng nyang na masalah, peuék u meulasah, watée ka trok u meulasah, trok bak aneuëk kaméng jiteupeue masalah nyan. Padahai aéb gob geuyue tôb teungku, uroe nyoe masalah gob singoh masalah tanyoe, uroe nyoe masalah si jéh singoh masalah si jéh. Kan hana sabe teungku, hana saban sabe tanyoe. Maka jih geuyue tôb geutôb, geuyue sadarkan ureuëng bawa kepada ranah-ranah taubat, kepada ranah kesadaran. Nyoe bimbingan dalam agama geutanyoe ureuëng Islam tuan yang berbahagia. Maka kesabaran, kesabaran. Abang gobnyan bunoe hana kesabaran, geuék ju ateueh glén. Trok keudeh jikab pha geuh lé bui. Hai peuleueh-peuleueh lé bui. Geukheun lé abang, "Tulông! Tulông!" Ideungoe lé adoe. Lagée su abang lôn gosang. Abang lôn nyan. Ibalap itangen nyan teungku ikalon abang, ka ikab pha lé bui. Ikheun lé adoe, "Abang! Abang lôn!" Icok itangen teungku jipeuduek ateueh bui. Ikheun lé bui, "Assalamualaikum," ibeurangkat. Iklik meu-a-a abang. Abang meutamah raya iklik. Watée lheueh bak gigitan bui, iplueng bui, meutamah raya geuklik abang. Kheun lé adoe, "Abang, bék lé neuklik abang." "Adoe, barakon macam kukheun keu kah adoe hai. Keuneuk meuputôh-putôh ngon kah. Ka eu adoe nyoe kuklik, weueh ku. Keuchik jak peusadar geutanyoe, jak peudamé tanyoe han damé. Babinsa peudamé han damé. Trok teuntra sampai peutamong peuet boh batalion han damé cit, tapi uroe nyoe tanyoe peudamé lé bui adoe, ka damé." Maka droeneuh ureuëng tuha ngon aneuëk muda meunyoe gohlom neutem meugét, gohlom neutem jeuet-jeuet, gohlom neutem yaitu leubeh kureueng antara ureuëng tuha ngon aneuëk muda, aneuëk muda ngon ureuëng tuha, neupreh trok bui rumoh iteumé kab lé bui. Tiep kupeugah ka lheueh. Nyoe ayah, bék neupike eunteuk filem gob, bék neupike kaset gob. Di mana pun ceramah, lôn visi misi neupeugah pu, beuék lôn satukan kembali perpecahan. Uroe nyoe hana gampông nyang hana meukotak-kotak. Masalah kita ada menghadapi pemilu, pemilihan keuchik atau apa saja, marilah dengan ranah-ranah yang Islam. Kita bertarung itu wajar, tapi untuk marah-marah dengan mubeungéh kheun kepala itu tidak ada. Hana dalam konsep Islam. Bék lé tapeugét nyan bumbu barô. Bék teungku meutuah. Hai tatanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tiep yang terlintas daripada pandangan, pendengaran, dan apa saja yang terlintas daripada hati kamu, kullu ulaika kana anhu mas'ula, singoh akan lakée tanggong jaweueb di hadapan Allah. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia. Maka manusia tempatnya yang ketiga ialah taat. Neubi lé Allah itu taat, seorang manusia itu berada dalam ketaatan. Taat nyan pun akan geutuntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bak taat, peue geutuntut lé Allah? Geutuntut seorang yang diberi ketaatan oleh Allah, adakah ia tazan até, Bahwa lôn taat melalui ilmu yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hana tazan lagée nyan, tanyoe keunong tuntutan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Teutap geutuntut nyoe. Makanya ureuëng syik meutuah yang berbahagia, ketika geutanyoe ka taat, ka malem, ka jeuet keu panutan, pandai-pandailah Teungku dalam bergaul. Bék ôk mantong meusirit bak tapeugah haba Teungku, inilai lé gob Teungku donya. Meunyoe uroe nyoe nyang teungoh marak that pembahasan ureuëng, ulama donya, ulama su'. Nyang ureuëng nyang peugah le hana jiteupeue peue nyang ka jipeugah Teungku. Apabila tacok jih tapeuduek, tacok kitab-kitab tapeuduek, kaci ka peugah siat. Takrif daripada su' bunoe peue atra, empat-empat kitab-kitab ka peugah. Hana jiteupeue Teungku. Meukai peugah jih. Nyoe ulama donya, nyoe ulama su', nyoe ulama hanjeuet tapakée. Soe cit tapakée? Meu'ah ayah, meu'ah. Lôn nyang lôn turi mantong, ayah, nyang lôn turi mantong. I Bireuen Teungku. Abu Mudi tajeuet caci Teungku. Abu Mudi beukah carông kitab. Ihya Ulumuddin kon tigam-tigam pae jeuet baca Teungku. Mahali mantong, mahali Teungku. Meunyan-nyan matan hana glah tabaca. Lheueh tabaca matan hana teupeue makna Teungku. Mahali. Tapeuduek Ihya, kiban teuh ubeuet Abu Teungku. Dét na malem ureuëng, dét na uroe nyoe dumpeue jeuet tapeugah. Hinoe tateunak Abu Teungku kan. Ka teuk meumasalah lam keuluwarga peureulée keu huköm, bak YouTube teutap ata Abu peugah. Nyan hana neupeugah kon pih hana payah Teungku. Toh cit hana peureulée ureuëng malem. Ci neubayangkan nyoe teukeudi nyan Abu, meu'ah, meu'ah, mi beuh, meu'ah. Tameulakée bak Allah Abu-abu beupanyang umu mandum. Cok saboh-saboh ulama geucok. Sabab troh masa. Trok tiba masanya ulama ini akan semuanya dipanggil oleh Allah. Tinggai teuretak geutanyoe. Mautul ulama salamatun fiddin. Sa, bukan sin. Bék salamat, meunyoe salamat kan sejahtera nanti kan, sejahtera agama. Sa, sa, sa nyang lhée boh titik nyan. Mautul ulama salamatun fiddin. Meninggalnya ulama geupeulon lampu keagamaan oleh Allah. Hana deuek teuh. Ho teuneuk jak Teungku meutuah. Bék Teungku meutuah. Sayangi mereka para alim ulama. Geutanyoe meu'ah. Geutanyoe nyang ka tasandang uroe nyoe panggilan ataupun lakab-lakab mulia, ka ihôi geutanyoe teungku, ka ipeumulia geutanyoe, ka icom jaroe, ka ibalek-balek, nyan beugét that neuposisikan posisi droeneuh. Jangan sampai menimbulkan fitnah di tengah masyarakat. Bék Teungku. Inoe bak gob di lôn. Bak kafe-kafe. Du hana woe-woe. Entah teungku, entah kon teungku, hana kuteupeu. Pokok jih meukupiah lah. Meunyoe gob imé HP ubé-bé noe, i gobnyan jeuet é keubah ubé raya pih na. I gob poh 10 kayue, bék hana woe-woe. Nyoe fitnah. Ha? Maka pandai-pandailah menyesuaikan tempat. Kon geutam duek bak kafe, kon. Tiak jieb ie, tiak pajoh mi-mi Bangladesh, putra urusan. Barangkasoe jeuet, tapi bék sampai maté na bak keudè. Hana woe-woe. Ikheun lé gob, "Teungku, ka minah teumpat lawét nyoe, hana lé teumpat idéh, inoe ka keunan." Ikheun gob. Maka tanyoe beutasesuaikan, Teungku. Meunyoe bék peureulée, tanyoe aneh, Teungku. Lôn meuteumé iéleumé, Teungku, teuntang apabila tanyoe iteunak lé gob. Ka? Andai kata, ibeudôh sidroe ureuëng iteunak, iteunak ureuëng laén. Lheueh iseuek meunan, Teungku. Pasti gobnyan han geuteurimong. Geubeudôh gobnyan geuteunak pulang. Geuteunak lom, geuteunak lom. Seubeunarnya kon lagée nyan konsep jih. Neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan, apabila tanyoe iteunak lé gob, im. Pasti kita punya kesalahan. Kita telah melakukan kesalahan sehingga membangkitkan emosi, kemarahan bagi orang yang tidak menerima ateueh kelakuan tanyoe. Maka taim siat. Pakon iteunak lôn. Meunyoe beutôi buet lôn, han mungken iteunak. Pasti lôn na salah. Maka datangi ureuëng teunak tanyoe, "Teungku, lôn lakée meuáh. Droeneuh neuteunak lôn bukan tanpa alasan. Pasti na alasan kan? Lôn neutanyong, apa alasannya neuteunak lôn?" "Bukibah han kuteunak. Gara-gara droeneuh peugah balée beuet, ipat tanoh-tanoh kée, ipat ka neupeuseuk cu-cu, nyang tanoh kée mandum nyan." "Oh, ai lôn hana teupeue nyan." Nyang geutanyong. Engkau keuneuk tanyong na ikah pih hana, na ikah pih ka teunak lôn aju. Nyang keu boh peureulée bék kuteunak, cok nyan peuseuk lé nyan pageue peuseuk basot. Tanoh kée pulang basot. Man teungoh kuteunak sigoe teuk. Mata duek teuk. Berarti salah droe ku iteunak. Ya, maksud lôn peumeunan ko. Asai ka itina lé gob, berarti sadak lôn na salah, supaya selesailah persoalan-persoalan. Maaf, karena fitnah ateueh Teungku luar biasa tu. Fitnah dan dahsyat uroe akhirat pun paling brat geutanyoe, Teungku. Geutanyoe nyang muphom agama, geutanyoe nyang peugah agama keu gob, nyoe paling brat geutanyoe. Peue neupeugah lé Nabi, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hullahu bi ilmihi." Paling brat adeueb singoh di yaumil qiyamah adalah ureuëng malem. Nyang oleh malem gobnyan lam yanfa'hullahu, han geubi manfaat oleh Allah ateueh kealimannya kepada dia yang mengetahui. Gobnyan malem, tapi hana ibi manfaat malem lé Allah kepada gobnyan. Kiban muphom tu, meusti meunoe. Tanyoe taat, tanyoe malem tu, Teungku. Tanyoe lam taseumeubeuet, lam taceuramah, karena tanyoe leubeh tateupeue, asoe kitab kan leubeh tanyoe teupeue. Tapeugah tanyoe, nyan péng sabu-sabu hareuem. Péng sabu-sabu bék neucok, hareuem. Itanyong lé ureuëng beuet, "Teungku, péng tramadol jih cit." Nyan ka saban lagée yuem peubloe asèe ngon yuem peubloe bui, bandua hareuem nyan. Oh, mandua hareuem. Ah, nyan bék kacok. Meunyoe teukeudi ijok nyan bék kacok, ulôn ka teupeue nyan. Jaga hati dari makanan yang diharamkan oleh Allah, nyan tanyoe nyang peugah, tanyoe nyang peugah. Teukeudi yaitu meulikot awaknyan bunoe, atawa kon meulikot awaknyan, lam sidroe geutanyoe, ijak toke tramadol, ijak mafia sabu, ijok keu geutanyoe péng tacok, Teungku, nyoe dua kali meurumpok azeueb di yaumil qiyamah. Neulop ju dalam kitab Ihya inan na neupeugah. Neupeugah lé Nabi, "Yu'ta bil ilmi." Yu'ta bil ilmi. Yauma, apa, yaumul qiyamah. Didatangkan seorang yang alim itu pada hari kiamat, fayulqa finnar. Lé geudatangkan seorang yang alim di bak uroe kiamat, lalu geucampakkan dalam neraka. Nyoe lam kitab geupeugah kisah, Teungku. Maka jih geutanyoe nyang ka muphom nyoe, pandai-pandailah menyesuaikan tempat, menyesuaikan ucapan, beutasesuaikan antara ucapan dengan perbuatan. Bék nyang watée keu gob meunoe tapeugah, nyang watée keu droe teuh meudeh tapeubuet. Nyoe bahaya. Oh, watée lé geutiek seorang alim bunoe dalam neraka, lé geutiek, Teungku, teupriek, teuplah asoe pruet, nauzubillah. Pruet! Iteubiet asoe pruet. Neukalon lam kitab Ihya na geupeugah. Iteubiet asoe pruet, Teungku. Fayadurul himar. Nyoe sang meunan kalimat matan. Meuputa-puta, Teungku. Meuputa-puta asoe pruet nyoe. Lagée putaran himar, keulidée. Nyang meunoe, iputa-puta. Lam neuraka, lam neuraka. Sehingga, Teungku, ureuëng lam neuraka, mafia sabu inan, tramadol, awak meujudi, judi online, pulom, awak maksiet, mandum awak ka lam neuraka sit, Teungku. Awaknyan hinoe teungoh geucroh lé Allah hinoe, geucroh. Na nyang tuwoe balek. Nyan teungoh geucroh-croh nyan. Ikalon dari keujauhan, Teungku, lam neuraka sit. Ikheun sabe keudroe-droe, "Hai, pat gawat that gosang teungoh geupuplik ureuëng, pat hai." Keu lewat nyoe, teuh eu ya, nyan lam neuraka, lam neuraka. Keu lewat nyoe pun teuh eu gob, bai tanyoe punggong teupih ka dua goe masak sapo. Keu tanyoe memang tiga satu arah. Ha? Masalah geutot tanyoe lagée geutot pulot satu arah. Tapi jih gawat that goe geutika. Keu awak nyoe lam neuraka, teuh eu ya. Ya deuh, ya eu teuh ramé-ramé. Seumaken toe, seumaken toe, Teungku. Ikheun lé awak nyoe lam kawan, "Teungku gosang." Oh, bék ka kheun-kheun keu Teungku ka. Ka nyai ka ikée meukupiah, pat na ija-ija reudak lom meunan bubong sabah bak jaroe geuh cit, ya. Maksud jih meunoe gambaran jih lôn peugah, Teungku. Apa yang kita banggakan di dunia untuk meraup keuntungan dunia, nyoe pakaian nyoe singoh geusetel kembali lam neuraka, Teungku. Oi, lôn kupiah na reudak-reudak, kon lagak dah kupeugah haba ateueh panggong meugeumah. Nyang keu lagée nyoe meunyoe teukeudi lôn meulanggar daripada keuteuntuan Allah, lagée nyoe cit posisi geupeugét lé Allah lam neuraka. Maka jih bahaya. Keu lewat nyoe kée nyoe kuturi san, Teungku, nyang kuturi kée. Tajak butoe, tajak butoe, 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 butoe kée. Ye. Nyang Teungku nyan nyang tam kée awai. Nyang teunak ma kée gara-gara kée kumaén sabé nyang keu Teungku nyan. Keu lewat nyoe. Kée jameun na cit kuweng-weng chip nyan nyang teunak kée keu gobnyan cit. Tapi gobnyan hayeue hai donya. Nyan lam neuraka, Teungku. Lam donya ubena maksiet-maksiet geutam mandum lé gobnyan. Tapi kok gobnyan uroe nyoe geupuplik lam neuraka nyoe. Ai, hana tatu'oh, tatanyong mantong bak gobnyan. Jak wayah tanyong tu. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Bék ka hôi kée Teungku inoe." Ma i donya jameun droen kon teungku, i donya keu teungku hinoe rupanya kon teungku keu asoe nuraka. Kok bisa? Peue kok bisa teuma? Ka lhèe goe peuplik ka kèe nyang tuwoe geuboh plik sigoe. Kon bèk meunan, bèk meunan teungku, bèk meunan teungku, bèk brok zan kamoe keu droeneuh, sabab droeneuh hayeue that lam donya. Watèe neuék neuceuramah meukuboh ié babah teungku ikèe sang-sang ikhlaih that, watèe neupeugah nyan sang-sang ka, meunyoe teukeudi tajok bu siju ibeudôh sab ju bu ikeue droen nyang keudum saleh. Pakon cit uroe nyoe meunoe geupeuplik droeneuh, neubi keuteurangan keu kamoe ada apa? Geujaweueb lé teungku nyan teungku meutuah, lôn masa lam donya nyak, lôn seumeubeuet gata-gata nyoe mandum lôn peugah nyak, han lôn bi cok péng sabè. Tapi nyak, meulikot awak gata, lôn cok péng sabè nyang meutuah lôn peugöt balèe, lôn cok péng sabè neuk lôn peugöt bilék. Han padub atra nyoe bak Allah, nyoe meunoe geutot lôn uroe nyoe lé Allah lam neuraka. Oh, berarti paléh silah droeneuh. Hebat that droeneuh awak kèe hana bi pajoh droeneuh uet di rupanya. Oh lé nyan nyak kutham awak kah nyak, daripada buet-buet maksiet, buet-buet mungkar lôn tham, bèk lôn bi putôh-putôh. Hai, lôn i rumoh na kumaén meunyan-nyan lagèe kubi maén batèe, droe ku i rumoh kumaén batèe singoh awak nyoe. Oh, kureueng aja droeneuh. Keu kèe tok neuh, nyoe bahaya teungku. Nyoe bahaya teungku. Makanya Allah neupeugah dalam Al-Quran, peue neupeugah lé Allah geutegur. Tanyoe teungku kon untuk peugah keu gob. Kon untuk peugah keu gob, tabeuet supaya ngak glah tanggong jaweueb deungon Allah. Droe teuh. Lôn ilèe nyoe bèk keunong tot. Kira-kira bak posisi, ya Allah, neujaga sabe lôn ya Allah dan keluarga lôn neujaga ya Allah. Sayang tanyoe keu saudara, tetangga. Nyak, keunoe nyak. Ajak mereka kepada jalan yang sedang kita tempuh. Agar apa? Agar perjalanan kita semuanya dibebaskan oleh Allah ateueh tuntutan akhirat. Ya, tanyoe uroe nyoe, ma, ma. Nyoe watèe taceuramah, watèe taceuramah keu meunoe. Nyoe tanyoe meunyoe na hareuta, bèk tuwoe meuseudeukah, sada klik kan? Bèk tuwoe meuseudeukah. Sabab singoh hana lé perlindungan di akhirat melainkan seudeukah. Seudeukah beuleu-leu teungku meutuah. Hareuta nyan hana faedah i donya, idéh i akhirat neucok. Meukuboh ié babah tiba. Lheueh geupeugah nyan, tanyong gob, "Teungku, droeneuh seuleusoe udép na pernah meuseudeukah?" "Han kuteumé meuseudeukah, sabe-sabe jok seudeukah lé gob ikèe." Bahaya. Bahaya. Uroe raya haji. Meu'ah. Lôn khatib di teungku, walaupun hana hi teungku, khatib di. Bai lôn singoh kupeugah keu droe, hana kupeugah keu gob. Nyang teuh khatib uroe raya haji kan cukôp gèt tapeugah haba nyan. Mi, neubloe mi meutuwah kaméng-kaméng sineuk, neusie keureubeuen-keureubeuen. Neusie keureubeuen bak jalan Allah. Karena keureubeuen nyan singoh jeuet keu, yaitu kendaraan tanyoe di yaumil qiyamah. Meunyoe teukeudi hana kaméng droeneuh, neucu kaméng-kaméng gob aju. Ka bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Meuseu tacu kaméng gob, tasie keureubeuen ni sah. Soe peugah han sah droe? Singoh tabayeue. Uroe nyoe karab habéh, karab habéh uroe tasyrik meutuji padub uroe teunyoe teuk, seumayang asa atau mugreb dah hanjeuet lé sie. Nyoe nyang na cit kaméng kui mumpai keu kutakat jih lé saboh. Ada baka ka santeng dak watèe. Singoh teuh na cair yaitu péng yaitu PKH singoh. Ka tapeublang péng pakasi. Péng-péng kui mum. Nyang ba ureueng cilok, ureueng nyang tapeugah keu gob, neusie mi meutuwah. Nyang keuseumpatan tanyoe sithon sigoe na geubri keuseumpatan tasie keureubeuen bak jalan Allah. Nyang tapeugah dua, ayeue that. Meunyoe teukeudi teuneuk bu teungku ka basi beudôh asap lagèe bu ban masak nyoe. Hayeue, neusie keureubeuen, neusie keureubeuen. Ibeudôh jeumaáh tanyong, "Teungku, ilôn memang tersentuh bahasa droeneuh. Nyoe kuwoe kuwak sie ju keureubeuen keu uroe nyoe." Alhamdulillah. Keumbali teungku kutanyong bak droeneuh. Trép ka neupeugah-peugah bab keureubeuen droeneuh. Hai, trép na meu-14 thon ka kupeugah-peugah bak nyoe. Droeneuh nan teumé sie, han kuteumé sie sabe ijok sie lé awak nyoe kèe. Teungku, nyoe kon kugura, bukan penghinaan. Bèk deuh sang-sang droen ka lheueh hina di pihak teungku, tidak, nauzubillah. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah bu, lam Al-Quran geutegur lé Allah. "Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab." Pakon lé gata gadôh tamaba gob bak keubaikan, sementara gata sendiri talupakan kebaikan tersebut, wa antum tatlunal kitab. Bukankah kalian orang yang mengerti kitab? Tanyoe keu gob tamaba. Droe teuh rumoh maju-aju, rumoh maju-aju teungku. I gob seulamat laju-laju. Kon meunan teungku bimbingan Islam. Tanyoe droe dilèe seulamatkan. Ka tameukeuluwarga, seulamatkan istri, aneuk-aneuk geutanyoe teungku, bahwa mereka dalam bimbingan Islam. Ketika takalon na saudara-saudara geutanyoe mantong bergelimang dengan kemaksiatan, maka ajaklah mereka. Maka teungku nyang berpegang daripada sunnah Rasulullah bak akhé zaman dit. Hana lé ramé teuh. Nyoe beuneupatéh Teungku. Maka lôn sabe-sabe lôn sarankan bak droeneuh nah ulama nyang pat neusitip lé Allah, mantong sehat beliau. Ha? Ileumèe neucok Teungku meutuah, singoh akan menyesal. Ketika ulama nyoe ka neucok pulang lé Allah, nyoe neupreh teuk bala bertubi-tubi geukirém bala lé Allah. Kenapa? Karena yang menanggung rahmat ateueh muka bumoe hana lé. Rahmat hana lé treun, melainkan bala geupeutreun karena ureuëng ka sibuk dalam kemaksiatan, jiôh daripada para alim ulama. Nyan poin, garis. Ya, maka ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, tempat ketiga, Allah memberikan ketaatan kepada geutanyoe lewat ilmu pengetahuan agama, supaya bèk keunong tuntutan. Ileumèe, alim, taat, tadan lam hati, nyoe adalah anugerah yang diberikan Allah kepadaku. Mudah-mudahan dengan anugerah nyoe terselamatkan saya, keluarga saya dan saudara semuanya kembali dalam keadaan sejahtera ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang ketiga. Yang keupeuet, yang terakhir. Yang keupeuet, Teungku, manusia itu tempat geubi, tempatnya dalam maksiat, bak tempat maksiat. Ketika geutanyoe berada pada tempat kemaksiatan, tanyoe pun kena tuntutan. Apa tuntutan kepada yang gemar atau yang sedang bermaksiat? Tuntutan Allah ialah taubat. Mi nyang meutuah ayah yang berbahagia, hana manusia di ateueh rhueng donya nyang hana dosa, melainkan nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyoe adalah tempat dosa nyoe. Tableuet, apakah itu dosa kecil atau dosa besar? Apakah itu dosa disengaja atau tidak disengaja? Tapi intinya kita adalah tempat bernaungnya dosa. Maka ketika geutanyoe berdosa, leubeh-leubeh yang gemar melakukan kemaksiatan, ingatlah, kita akan dituntut oleh Allah, yaitu dari segi bertaubat kepada Allah dengan taubat yang sebenar-benar taubat. Umi, ayah, adik-adik lôn yang meutuah yang berbahagia, syarat taubat lhèe mi. Syarat taubat lhèe. Yang pertama, kembali. Yang kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat dan berjanji. Lôn ulang, syarat taubat lhèe. Pertama, kembali. Kedua, menyesali. Yang ketiga, berniat atau berjanji. Ureuëng syiek nyang meutuah ayah yang berbahagia, lewat daripada syarat taubat, geutanyoe ka mengarah kepada taubat. Kheun ureuëng, Teungku, pakon tanyoe brat that untuk tataubat? Padahai kita sadar kalau kita ini adalah makhluk yang penuh dengan dosa. Pakon watèe taneuk taubat lagèe-lagèe han trok, taubat lagèe-lagèe han trok. Mantong geuhon tuboh untuk tataubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1 kali 24 jam, siuroe simalam, Nabi Muhammad bertaubat kepada Allah 100 goe lam siuroe, Teungku. Artinya, beliau melakukan taubat lisan dengan mengucapkan, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim." Ummi, meunyoe tuboh nyoe ka mulai brat untuk bertaubat, maka banyaklah mengucap istighfar. Bacalah istighfar sebanyak mungkin, karena dengan ucapan lidahlah, maka tergeraklah tuboh nyoe untuk bertaubat dengan segera. Takheun dosa soe nyang hana dosa? "Kullu ibni Adam khatta'un," kata Nabi, "wa khairul khatta'ina tawwabun." Seluruh, semua anak keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khatta'ina tawwabun," sebaik-baik mereka yang berdosa segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Tuhannya. Mudah-mudahan ureuëng syiek lôn, ketika pun troh ajai geutanyoe kembali ke hadapan Allah, bèk na lah dosa nyang geutanyoe puwoe keudéh u hadapan Allah. Hinoe keuh tempat penyelesaian pertikaian, permusuhan, keretakan sesama geutanyoe, baik itu dalam keluarga, di teungoh masyarakat. Marilah tameujroh-jroh di pada lembaran baru. Lembaran baru dalam buleuen Muharram nyoe ureuëng syiek lôn. Bèk na lah sampai ketika tawoe bak Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Akankah tawoe u hadapan Allah dalam keadaan tuboh yang berlumuran dengan dosa? Tentu saja tidak. Meunyoe pun dosa nyoe tapuwoe ke hadapan Allah, apa kata Allah? "Keudéh lam neuraka jak peugleh desya lé baru kawoe bak lôn. Jameun gata lôn kirém lam donya gleh, pakon uroe nyoe tawoe dalam keadaan kuto dan peunoh deungon dosa?" Ureuëng syiek lôn, marilah tameugét-gét, tameujroh-jroh antara aneuëk deungon ureuëng syiek, ureuëng syiek deungon teutangga, deungon masyarakat mandum tameujroh-jroh. Peue atra nyang ka leubeh ka tameupaké lawét nyoe? Nyang ka tameupaké lawét nyoe peue atra? Na nyang paké dari thon barosa nyoe ka tamong thon barô nyoe mantong paké, peue buet ka takeureuja. Nyang taseumbahyang keupeue, Teungku? Peue hana malée deungon Allah? Dikala geutanyoe tadong teuk teuneuk sumbayang, kita lantunkan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Tidak malukah kita di hadapan Allah melantunkan kalimat mulia, sedangkan hati mantong na permusuhan dengan saudara? Marilah sadarlah, hai saudara-saudara lôn. Mudah-mudahan dalam lembaran Muharram bak thon nyoe, Allah selalu melindungi kita. Neupeujiôh geutanyoe dari segala mara bahaya dan bala, cobaan. Mudah-mudahan ék tajalani lé geutanyoe beu dalam nuansa-nuansa Islam, beusabé dalam lindungan Allah Subhanahu